Samoa o mai tu fatasi o tātou loto, tātou whafo ile vi inga, ma le whaftai ilu tātou tapau sili le langi. Ua mai ele ne yaso I au malavasinga sa whenga iai. Ke tātou Tapua'i le tua. Ina watu ia, whaauta, o te awina atu o tau, pe o tamai mā moe I le vāo loko, se o tātou tālo. Le tua mama nae lo mātou tamae whaababau, mātou langona lava le anganga whaaftai la uwhio ina wai ulene yaso, he au mga luenga sa whenga iai lo watuno. Mātou sauni e watu le Tapua'iga se isula lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou langona lava lo mātou lea totoa ma lo mātou whatau waa I olumu. Le mātou te mua isa ile tuai na I fio mai ala I lo wanganga pa ia. Tei tolu aina o mātou tangata, ina I mwhailava o na mātou whaia le nei Tapua'iga. I le awa ma le mi ngāo e te tauai. Ia I o tuai me uma I le wha silisili ina o lovi inga. Ono Yesu ala tuai la mātou tatalo. Amen. O le whaitau wina o le tusi pa ia, tusi whitwhilia o le nei aso e tusa ma le whasinonga o le tusi whaitau aso, mua mai le whenga inga fau. Evangelia Luka o le mta upa sifulu, au te whaitau wina le whaiupu mua e whangata mai le whaiupu sifulu ma le lua. Evangelia Luka, mta upa sifulu, o te whaitau wina le whaiupu mua e whangata mai le whaiupu sifulu ma le lua. Whafonga maia, nisi nei o whiong pa ia al tātou oli. Muli ane ua tō fia e le li nisi e tō fituang fulu. Wa awina atu o ila tau e tai tō lua e mua atu ia te ia. Ia ai uma ma mea uma o le a maliu atu ia o ia. Ua whetala ia tu foi o ia te ila tau. E tele le saito e seleseleina, a lau whainga luenga e tō titi ia. O lea ia o tau ai o iai le li e ana le saito e seleseleina. Ina ia awina mai e ia ni e ngā lulua ila na saito e seleseleina. Ina o atu ia, whaauta, o te awina atu o tau pe o tamai mā moe I le vāo luko. Au atu te awe se e te tupe, o se tanga, o se e vai. Au foi tau te ofolo whaatu I stasi I le ala. O le fale tau te ulu atu iai, tau te mua I whai atu. Ia manuia le ainga nei. E a whai o iai tangata o le manuia, e o atu ia te ia la o tau wha manuia. A le ai, e toi fo mai ai ia te o tau. Ia o tau no nofo I le fale ma ai ma inu I mea la tau te avane. Au a te tau na avatu I le whainga luenga lon taui. Au a tau te whewa I le fale ma le fale. O le ai tau te o atu iai, o la tau talia fo I o tau a ai I mea e laulawina mai ia te o tau. Ia o tau wha malolo fo I e mamai o iai, ma ia whai atu ia te ila tau. O lata ia te o tau le malo le atua. A le ai tau te o atu iai, o la tau le talia fo I o tau. Tau te o ai o la tau awala, ma whape atu. O le ele lava mai la o tau ai o pipi mai ia te imatou. Ma tau te solo I atu ia te o tau, ai pe tai o tau loa le nei mea. O lata ia te o tau le malo le atua. O te whai atu ia te o tau. O le aso e whiololo ai so toma I lea lava ai. Amanuia te le maile tua I le tātou whaitau whalongolongo ia na whionga pa ia, tū mau ia te ia le vi inga, nei se ia o le whaavavau. O le launga I le sofa mamalu o le atua le tamā, le alo, ma le anganga sa. Amene. Maua le mtua o le launga mai le tusi sa tātou whaitauina, Evangelia Luka o le tau pasifulu, a u filfilia fo I pe tolu e whaima matua o te toi whaitauina. Ina o atu ia, whaauta o te awina atu o tau, pei o tamai mā moe I le vāo luko. O le manatu o tu o le nei aso e tusa ma le whasinonga al tusi whaitau aso e whapea, mā moe I le vāo luko. Mā moe I le vāo luko, sheep among wolves. Sila fia le Yesu latalo na maliu, le unga o lana ngaluenga tālai na awina mai e o ye lon tama. Au silfia fo e Yesu, tele ai, tele nuu e fia o ye tāla inga.
O lea na ia filifili ai loa le toʻafitu sefulu se numero e tāua i le finagalo o Iesu. Fitu sefulu lea e ese mai le toʻasefulu lua lea na ia filifilia muamua. Ka mai upu timaʻi ia Iesu ae leʻi o atu ona soo ia e toʻafitu sefulu. O, le atou o, le a pei outou mamoe i le vā o luko. Manu leo le luko e o itia lanu faatasi ma le mamoe. Te lea o luko e pae pe o mamoe. E lo se manu te le foi. To iti fai atutusa ma le te le o le mamoe. O se manu e tau tia le fe ai. E fia te le luko e aina le mamoe. A le winga leo le folfolanga ma le fitalainga Iesu yon so. Nga ole tele o tangata le ala o ia ila uso. Fōlinga i le lei. E fōlinga e peo ni mamoe. A o loto mo winga e peo luko fe ai. O wale mea lai mana o ai. Ia aina. Whaamutia le whanau le tua. A penal fe au le tala le il nei Afiafi Samoa. O mon fe tala Iesu. Oe, whainu malawa maso. Tala il tala lei. Ai e tātou mantua. Tau te oa. Pe tātou mamoe le wauluko. A tātou le matala. Tātou te whanu. Iau lako winga. Ma lātou tonga fiti. Ma meleanga lātou te whaia. Ai whapenale li o le laulangi istaimi. A sau e pe o le angelu o le malamalama. Ai le ai. O le luko o lo tau mwhai e sa ia. Mo whaaleanga le whanau o le tua. Tātou tu maupea i le taitonu ma le whātua tua i le tātou li o Iesu Keriso. Au au le fili ma le tia apolo. Pai mai le upo le tusi na saua e fasioti. Mo whao matia. Au Iesu. Sau e whaola. Na ia tātou ola e le ngata i le ola ni. Au le ola atali manuia e whaavavau o saunia mo tātou. Manuia tele lo tātou tunu Samoa. Tu mau le tua le viinga ma le whaamanu nei se ia o le whaavavau. Amen. Tātou viatu i le tua i lona viinga o saunia.
Tatou whamaulalo lumo le tua le stalo. Le tua mamanae le tupu silisili e se. O le mata isau o le fofoanga ma me umo iai o lava il tangata le paleali o ngaluenga mamana. Matou vi ia mwhaaftaia la ufio i le nei Afiafi. O na o lau tausinga ma lau leo leonga i lo matou wola, mai se lo matou atunu o Samoa. Mou mali atu le malamalama, le au malama singa ese ese sa whianga iai i matou, mai se foi o le whanau ia o onga. O matou langona lava le anganga whaaftai le atua, i lo tausi mai ma lo mafutaina o matou tangata. Te leo whaalave lave, sa ono lamati ai lo matou wola i le nei aso. Ngata foi leo le lio le lalolangi ma le taum whai mai le peti lo matou wola. Pei tai o matou langona le ngang whaafitai. Awa o matou mautinoa lo e tapu au ina lava lo matou wola e o mai le nei tu aso. Vi ia ma whaamanuina la ufio le tua lo matou tamaa. Matou whaafitai to mai o taleni o angawaa o e tuina i o matou tangata. Matou te ngalue ina. Wa le atea e ina o ainga manu. Le amise o le atea e ina o le nei atunu o e awina mai e whai mo matou tofi. Matou whaafitai le tua. I tele o whaamunianga. Me ese o e saunia mo i matou. O au whamunianga i le tino e misifoi o au whamunianga whaaleanganga. Matou whaafitai foi le to'awhile mu o le nei atunu o e au maia matou tena nofo maola ai. Matou vi ia lava la ufio le tua o e te whaia mea silisili mo i matou. Matou whaafitai le soifo tautua ma le soifo ngā lulue o tangata. Le ngata i tutonu a inga mawhioanga, i a mise lava tutonu o lautala le lei, a pea le nei atunu o Samoa. A whtai au whionga pa ia, upu e awa i e whaatonu e whaapoto ai mātou lau a mea tonu. A whtai lo nganga pa ia, o lo mātou sosoan sili i taimi o whaafita auli. Silisili whaaftai il taulanga na e saunia il sātauro e ala i lo o le pele o Yesu Keriso. Tongi o lai o mātou tangata ngasala. Taulawa ina mātou talia il salamoa ma le whaatuatua whaamaoni. Ia tu mau tu pe ia te oe le vi inga ma le whaamanu nei se ia o le whaavavau. Mātou whaatu ese lava le atua wa i mātou lava o tangata se ma le atoa i luma o lau silwhanga pa ia. Te leo teimi upupu o mātou loto i mea le lalolangi, ai ama la mātou waai i lau fio ma lau tala le lei. Whaatumutumu lima ma whaataitai alunga le whaatino ino tiu te matofi o e tuina mai i mātou. O mātou winga ma mātou wa mi o lava i o mātou vaivainga whaatangata. O e leise me lilo i lau silafanga pa ia. O e lava o sa pena painea te silafia me lilo uma i o mātou tangata taito tasi. Mātou whātu ese le tua se alofa whaamamā ma whaamangalo i mātou. O ia ni loto fau i tono mātou tangata. Ma ia whātu mauina ni loto mau i o mātou tangata le tua. A vea ia li toto i Yesu Keriso na malingi lunga le sātauro. Whai lava lea ma whaamangalo ngasili mo i mātou lau whanau ngasala. Mātou tatalo i au whaamamianga. Whamanuia i lau atunu o Samoa. Wamanuia i o na taitai, pe ona, iai pea le ami o tonu o la ufio, taitai iai le nei atunu o e tusa ma lo finangalo, ina ia ola tangata uma i le toa fi maali. Mātou tataloi, tangata lau tele i so se ati ina e lo whaatino ina, le fita i tunga i tofi matiu te ua e tofi ma walawinai, whamanuia la ufio. Manuia foi ai latou o foi le fatua inga tausi tonu a inga mafioanga ia i lo wanga le leile atua lo mātou tamā. Mātou manatua mātou whanau tausia lo latou ola i o ao leo atu ma le tauwhai mai ia o onga le atua lo mātou tamā. Ia mātou manatua foi lau e kāle sia au na lo puno wa i wale tala inga o lo finangalo.
Iai lo wanganga le tua lo mātou tama. Mātou manatua nisi o maua I mai o le tino. Iai lo mana wha malolo. Nisi fo yo iai maaftianga mwha anuanuanga o na o lau wala upa ia. Ia wha maise lo wanganga le tua. Mātou mantua fo ile lalolangi. Ia ne vai tau I bebesi. Ia lo falava maia le toa file mu. Ina ia ola tangata uma ile file mu mai la ufio. Ia mātou tatalo le tua. Mātou lafo ia tui pea I la ufio. Por kalame mafuafuanga uma o whianga iai lo watunu. E nei vai aso. Ia ulitia lo wanganga mātou whatataunga uma. Stemi foi mātou whaia se malolonga I le nei po. Ia malutia lo mātou wola I o awalofa le tua. Mātou mumoe ma malolo mātou walawhai se tai au mua. Mātou whaafoi pelevi inga ia te oele tua lo mātou tama. O mātou tatalo ia. Patasi ai malite leo tatalo I le loto le tangata lawa ia. Mātou ofoi nātu whaatasi na ia whaia iai lo finangalo. Ai leo le mātou whaatau anau. Mātou ole mawala au e ala le suafo Yesu. A le manuia ma le file mu. Le alofa silisili ese. Ma le maafutanga whaipea ma oe le tua tolu tasi pa ia. Ia ilunga leo I mātou manei malunga o lau whanau I le lalolangi atoa. Nei se yo o I le whaababau lau. Amen.